Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyit hkai magam dap kaw nna shapoi ya nga ai, KBC Nsen muna online TV news lamang kaw nna hkap tau la ga ai law. Ya ten kaw nna, 2023 ning, October shata 30 ya kaw nna, November shata 3 ya laman, lu la da ai shiga ni hpe, ngai Shayi Maran Seng Nu Pan kaw nna shalai ya mat na re. Shawng nnan KBC ginjaw rung shiga ni hpe na la lu na re. Shim sum lang na KBC num ningbaw ningla sharin hpawng hpe angwi apyaw galaw la lu sai lam shalai ya na re. KBC num magam dap kaw na woi awn galaw ai, shim sum lang na num ningbaw ningla sharin hpawng hpe, 2023 ning October 31 ya shani manam tsup nna, November 1 ya kaw na 3 ya laman, Manmaw ginwang, Manmaw Rebus Buga hta, KBC shingwang na kanu num ni 400 jan, shang lawm ai hte galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Hpung sara magam dap kaw nna woi awn galaw ai, simsa lam tam ladat sharin hpawng shiga. KBC hpung sara magam dap kaw nna woi awn galaw ai, ngwipyaw simsa lam tam ladat sharin hpawng hpe, 2023 ning November 1 ya kaw nna 3 ya laman, KBC ginjaw rung ninghtan hpung 108 gawk nu galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta sharin ya ai ginhpan ni gaw, Bible study hte ngwipyaw simsa lam hte seng ai myit hkrun lam ladat ni hpe sharin ya nna, sharin hpawng hta KBC shingwang ginwang shagu na magam gun ni marai 20 jan sa du sharin la lu sai lam shiga na lu ga ai. Sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hte awng dang ai lam hpe KBC hpung sara magam dap hpawn Rev. Zaw Lang Hkawbawm tsun dan ai hta, anhte ndai sharin hpawng galaw ai yaw shada lam kaba masum rai nga ai. Langai mi gaw manghkang a lai lachyum byin nga masa ni hpe chye na hkap la wa lu na matu ngu ai re. Lahkawng gaw manghkang hpe hparan ai shaloi mahtai kaja lu hkra, chye myit chye galaw lu na matu re ai. Masum ngu na gaw, simsa lam a hkridun masa hte chyum mungga hte sawn shachyaw lu na matu re. Ram prat shanan, Education and Leadership Program, RSELP Batch 5, jawng yu poi shiga. KBC Ramma magam dap a jawng, ram prat shanan Education and Leadership Program, RSELP Batch 5 jawng yu lamang hpe, 2023 ning November praw 3 na yang RSELP jawng hta, jawng ma marai 19 hpe lamat jaw shagrau ai lam galaw la lu sai re. School of Leadership RSELP Graduation lamat jaw shagrau ai akyu hpyi hpawng lamang hta, tingnyang up hpe Sara Num Myit Tung Kwi Win woi awn ya let, KBC Ramma magam dap hpawn Sara Sabaw Naw Din kaw nna hkalum ga tsun, Karai mungga hpe Rev. Doctor Lahpai Zau Ra kaw nna n-gun jaw sai. 2023 ning na Batch 5 sharin ladaw hta, Manmaw ginwang marai masum, Myitkyina ginwang marai sanit, Hkahkum mung marai langai, Waimaw marai lahkawng, Mungmau marai masum, Uru Saimaw marai masum, yawng marai 19 sharin awng pru la lu sai re. Sharin awng pru la lu sai marai 19 na Academic Excellence First Prize hpe Shayi Lahpai Na Awng, Second Prize hpe Shayi Ladang Rahkela, Third Prize hpe Shadang Hangkau Dau Hkawng ni hkam la lu sai. Ningtawn Award ni hpe Shadang Hangkau Dau Hkawng Leadership Award, Most Improved Award hpe Shayi Sahkung Seng Nu Awng, Servanthood Award hpe Shayi Lang Naw Kaija ni kaw nna hkam la lu sai re. Batch 5 jawng nung ladaw hpe shata 6 rai nna, 2023 ning May shata kaw nna sharin hpang wa sai hte, English hpe madung dat, ramma langai hta chye ging chye mai ai hpaji ni hpe sharin ginhpat arang bang dat ya lu sai re. Ya ten kaw nna, ginwang shiga ni hpe shalai ya wa na re. Waimaw ginwang shiga. Waimaw ginwang Hkristan dinghku TOT sharin hpawng shiga. Waimaw ginwang Hkristan hpaji dap kaw na woi awn galaw ai Hkristan dinghku TOT sharin hpawng hpe 2023 ning October 31 ya kaw na November 1 ya laman Waimaw ginwang rung hta du sa masha marai 38 tup shang lawm ai hte galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta amyu mungdan hpe gaw gap ai Hkristan dinghku hte sumsing chyinghka hte bung ai Hkristan dinghku ngu ai lakjet ni hpe sharin ginlen ya ai lam hpe shiga na lu ga ai. Sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam gaw, Hkristan bungli hta gun dinghku ni a magam bungli buga kata hta galaw ra ai lam ni, KBC a Hkristan dinghku ni a shawng lam masing hte maren grau na tang du hkra galaw sa wa lu na matu yaw shada ai lam re hpe, Sara num Lamyaw Zawng Naw kaw na matut chye lu ga ai. Jahpwi ginwang shiga. Lahkawng lang na buga Hkristan hpaji hpaw awn ni a sharin bawngban hpawng shiga. Jahpwi ginwang Hkristan hpaji dap kaw nna woi awn ai hte, lahkawng lang na buga Hkristan hpaji hpaw awn ni a sharin bawngban hpawng hpe, 2023 ning Nawemba 1 ya hte 2 ya shani, Nang U mare Shan Kyaw buga hta galaw la lu sai re lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta buga Hkristan hpaji hpaw awn ni marai 60 sa du sharin bawngban lawm sai. Nawemba 1 ya shani hta lakjet hpe sharin hkam la let, 2 ya shani hta bawngban ai lam ni hpe galaw la lu sai lam, Jahpwi mu na hpaw awn Sara Chyang Maja Yawna shana wa ai kaw nna chye lu ga ai. Kut Hkai ginwang shiga. Sapstik Sammung Dingdung hta shadut majan na majaw, hkrum hkra nga ai mayak ni hpe Kut Hkai ginwang kaka sa muna kyit hkai hpaw awn kaw nna tsun dan ai lam hpe na la lu na re. Ndai kaka sa, kasa hpawng hte Oktoba chyum sharin hpawng gaw 23 kaw na 28 du hkra rai nga ai. Rai yang, anhte ndai 27 ya jahpawt manat hkying 4 kaw na gaw, mungmyi sinli ga de pawm hpawm hpung ni hku nna, shara 10 hkawt hte kalang ta htim gasat ai kaw, Kut Hkai mung, akying akang wa mi n rai tim sa gap ai kaw lawm ai i, dai majaw anhte Oktoba chyum sharin hpawng sa ai ni mung, ntau ta mara ai, hpung up ta mara ai lam ni hpe mung, 28 ya shani galaw na matu kya htum da rai tim, 27 ya shani galaw kau ai. Ngut jang, ndai Namhpak ga mare de wa na ni gaw, ndai Kut Hkai Asia Wall Gate kaw na nan n jaw pru ai, ngut jang, Namhkai hka mahkai gaw n mai lai mat ai i, dai majaw anhte n lu wa mat ai ga nga, n lu wa mat ai. Anhte jahpawt, 28 ya jahpawt, jahpan hta yu ai hku nga jang gaw, masha yawng hkra 200 jan nga ai i, dai hte anhte Kut Hkai buga hpung ni kaw nna, lusha hte naw daw jau taw nna, ndai nga shara ni mung lajang ai na galaw taw hku rai nga. Ni nawn ai ni gaw wa ai hku rai nga, dai zawn sha dai ten gaw ndai Lashu de kasu a Wenyin jawng lung ten rai nga, ndai Kut Hkai Namhpak ga Muse, ndai Lashu grup yin hkan na a Wenyin sa lung ai, anhte Wunpawng ni nga sa lung ai ni yawng hkra gaw tat rawng mat ai hku rai nga, n mai pru mat ai, Lashu kaw na n mai pru mat. Lam hpe hkahawng htu na sangke lai masha lai na matu hta jahku da ai. Ndai gaw masha n mai lai ai zawn, gun rai ni mung, n mai lai mat ai ga, gun rai ni chyai kayin ai lam n nga mat ai majaw, Kut Hkai pa kaw nga ai, ndai Ngu Seng kaga, Sula, Battery zawn zawn re ni, ndai zawn zawn re ni yawng hkra dut ai shara kaw na gumhpraw lu ai ni gaw, sa mari mahkawng kau, dai zawn zawn re ni byin ai hku rai nga, Ngu hpe mung lu ai ni gaw, n law sha na tsang na, akying mari htun kau re zawn re ni, nkau mi gaw n dut mat ai zawn re ni, nkau mi gaw, shawoi Ngu buk mi mun 7 nga hpe, sen mi mun nga sen lahkawng mung dut, dai hte jaw tim bai n lu mari la re, dai zawn re mung byin mat ai hku rai nga. Shani shana yan li maja sanat kaba nsen maja rai na, shana mung kaduk hkan e yup ya bat mi ram rai jang gaw, machyi ai masha ni mung law wa, ngut jang ndai waw waw ai hkumhkrang makret machyi ai, dai zawn zawn re ni law wa, lusha gaw yak wa, tsi mawan gaw yak wa, ndai zawn re na, grai yak hkak taw ai aten re hku rai nga. Ya yawng hkra ayak ahkak rai, ndai bum ga de gaw shu la dan la ten gaw du, maja gaw maja ra, hkrit gaw hkrit ra, malu masha gaw n nga mat wa, hkam ja lam gaw tsang ra rai na, shani shana hkrit let maja let sha nga taw ai hku rai nga ai, ngu i, majaw anhte yawng hkra chyawm myit dum nna, kyu hpyi karum na matu mung, ga saw dat mayu hku re, grai chyeju kaba sai. Ndai mabyin zawn sha, Sammung ginwang Lashu hta mung, hpyen yen tsin-yam yum sha ni, lani hte lani law htam wa ai hpe mung matut chye lu ga ai. Kyengdung ginwang shiga. Kyengdung ginwang, Hkristan dinghku sharin hpawng galaw nga ai lam hpe na la lu na re. Kyandung ginwang Hkristan hpaji dap kaw nna woi awn galaw ai Hkristan dinghku sharin hpawng hpe, 2023 ning November praw 1 kaw nna praw 4 laman Kyandung ginwang Tiri buga hta marai 40 daram shang lawm ai hte sharin hkam la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe, ginwang Hkristan hpaji dap hpawn sara num Sumlut Ja Hpa tsun dan ai hta, Hkristan dinghku ni mungga hte e grai htep ai hte e, mungga hku, chyum mungga hku grau na sak hkrung hkawm sa lu let, Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hpe grau na lu shapraw shadan dan na matu yaw shada rai nga. Sharin hpawng hta Ngwipyaw Hkristan dinghku Karai a mungga hku ngu ai ga baw kaba hte sharin ginlen ya ai re lam matut chye lu ga ai. Uru Sengmaw ginwang shiga, Lawng Hkang buga Namting Hpung Lawk nawku htingnu ningnan dingshawng galaw la lu sai lam hpe shalai ya na re. Uru Sengmaw ginwang Namting mare nawku htingnu nnan ap nawng chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe 2023 ning November 2 ya shani hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai lamang hta Uru Sengmaw ginwang ningbaw Rev. Garang Nawli mungga hte n-gun jaw nna, akyu hpyi ya ai hpe ginwang ningtau amu madu hte ningbaw ningla shalat hpaw awn Rev. Lanang Awng La ni shang lawm ai hte, angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Namting nawku htingnu ningnan hpe Lawng Hkang buga kata na mare hpung 12 hte shang lawm ai hte, alu sak jaw let, yawng myit hkrum myit ra atsam shaw let, gawgap shangut shakye ngut ai hpang, gawgap ningbaw rai nga ai Rev. Labang Dau Gyung woi awn ai hte, Rev. Ranam Di Sa hku nna, nawku jawng ningnan zaw si hpe mare hpung ni hpang de ap ya ai lam matut chye lu ga ai. Myitkyina ginwang shiga, Hkristan dinghku shara tai sharin hpawng Nawng-bung buga hta galaw la lu sai lam hpe shalai ya na re. Myitkyina ginwang Hkristan hpaji dap kaw na woi awn galaw ai Hkristan dinghku sharin hpawng hpe, 2023 ning, Oktoba shata 31 ya kaw nna, November praw 1 ya laman, Nawng-bung buga hta ginwang kata buga hpung 60 kaw nna, marai 56 tup shang lawm sharin hkam la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta sharin ya ai ginhpan ni gaw, Hkristan kanu kawa tai hpaji hpe Sara Num Latung Bawm Lung, KBC Hkristan hpaji dap hpaw awn, 2023 ning Hkristan dinghku ni a nga sat nga pra lam hpe, Rev. Dr. Sumlut Gam Maw, KBC kasa hpaw awn, jahpawt shagu na Chyum laika sharin Bible study hpe, Rev. Gunhtang David Brang Gam, Myitkyina mare hpung hte mahkawn hpe, Sara Jangmaw Gam Maw ni sharin ya sai re. Sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam gaw, Myitkyina ginwang buga 60 hta shanu nga ai dinghku shagu Karai Kasang a awng sharawng ai Hkristan dinghku kaw nna, sasana galaw ai Hkristan dinghku tai wa lu na matu re ai lam hpe, Sara Num Labya Lalu Sap tsun ai kaw nna matut chye lu ga ai. KBC hpung masha ni a manu shadan ai akyu hpyi bum, jaw bum hta, wok kyem, bat mi tup galaw nga ai lam matut shalai ya na re. Jaw bum tsawm shahtap komiti ni woi awn ai jaw bum wok kyem galaw taw nga ahkying ten re. MKBA ni hte rau sha, anhte Kamai ginwang na, anhte buga 11 na ramma ni mung du ai. Du ai ramma gaw yawng 100 jan re ai. Ya gaw nam hkyen taw nga ai lam ni hpe galaw ai. Galaw nga gaw, Oktoba 30 ya kaw na, November praw 6 ya jahpawt du hkra, anhte bat mi tup galaw re. Ngut ai hpang, anhte jahpawt jahku Chyum laika sharin ai, hkying 8 du hkra, Chyum laika sharin ngut ai hpang, kan tsi sha na kalang ta bungli sa ai. Shani kang hkying 12 hkying 1 hkring ai, mahkawn bai sharin na bungli bai galaw ai, hkying 3 chyen kaw na hkying 5 du hkra gaw anhte kasup ai. Ngut ai hpang, shana de mung lakjet i, jaw bum labau, anhte KBC labau, hkalup labau, myu sha lam yan i, ndai htunghking, lai ningli ni i, dai mung bang na, anhte galaw taw nga re. Jaw bum komiti yawng gaw marai jahku re ai, tsi daw jau ai, ka daw jau ai, ya na zawn mahkawn sharin ai, ni hku na bai daw jau ai gaw marai kru re ai. Yang gaw kyem up gaw Sara Bwi Lap Yin Hkaw re ai, ramma hpaw awn re ai. Anhte tatut magam bungli hpe gaw ramma ni a n-gun atsam hte bum hpe tsawm shahtap ai, nawku hpung masha ni shang lawm ai, ya anhte ni wokkem galaw nga ai. Ndai hte rau sha, anhte ni ya mangai mawn sumli mung galaw taw nga re. Ya, dai ni gaw mangai mawn sumli hpe gaw Bethela buga hpung masha ni, i nawku hpung ni woi awn ai re. Ya ndai ngut nna Christmas bai du yang, Christmas mawn sumli hpe gaw Dumre buga hpung ni bai daw jau na re. Dai hku na anhte jaw bum hpe e tsawm htap hkra jawm galaw taw nga lam re. Chyeju kaba sai. Shiga ni hpe shalai ya ngut sai. KBC ginjaw rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page chat box de phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.